Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Na'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. Allahumma idfa' 'anna al-waba' wal ghala' wal riba wa zina wal mihan wa su'al fitan ma zahara minha wa ma batan an baladina hadza Pahang Darul Ma'mur khasatan wa an sairil bidalil muslimina amatan ya rabbal alamin. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa du'a ilal huda wa dalalah alal khair ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi lillahi ta'ala. Yang dihormati para pegawai dan sukarelawan Masjid Negeri Sultan Ahmad I Kuantan, tuan-tuan guru, para alim ulama, para habaib, muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan puan-puan, mudah-mudahan dirahmati Allah sekalian. Pada giliran kali ini dalam kuliah mingguan kita akan membincangkan satu tajuk mudah-mudahan bermanfaat kepada semua pihak, iaitu nasihat buat pemimpin. Hadirin hadirat sekalian, dalam konteks kehidupan kita sangat memerlukan kepada pemimpin. Tanpa pemimpin, pincang kehidupan. Rumah misalnya, kalau tak ada pemimpin, siapa nak buat keputusan? Begitu juga kampung, mukim, daerah, negeri, bahkan negara sangat memerlukan kepada pemimpin. Hidup kita ni macam 5 jari. 5 jari ni kalau tak berfungsi, maka pincanglah panca indera kita. Jari ibu sering diumpamakan seperti pemimpin. Pemimpin kenapa dia duduk pada jari ibu? Sebab pemimpin ibu jari dia mahal. Kalau tuan-tuan jumpa pemimpin minta benda, dia buat begini, luluh. Dia punya jari mahal, jari ibu dia. Jangan minta pada orang macam kita, habis bulan habis gaji ni, tak ada. Jari ibu kita tak laku. Jari kedua, jari telunjuk. Ini umpama orang kaya-kaya, banyak duit. Dalam masyarakat, orang kaya penting. Kenapa orang kaya jari telunjuknya umpama orang kaya? Sebab orang kaya jari telunjuknya kalau tunjuk jadi. Dia pergi ke kedai, tunjuk saja barang, Cina hantar ke rumah. Percaya, jari telunjuk dia mahal. Kalau kita hak jenis kita pergi tunjuk-tunjuk, tak laku, orang tak layan. Lu siapa? Jari tak laku. Jari tengah ni saya tak angkatlah tinggi, orang ambil gambar akan fitnah. Jari tengah ini siapa umpama jari tengah? Para alim ulama. Dia duduk di tengah-tengah. Dia tidak ke mana-mana, tapi dia ada di mana-mana. Kalau dia ke satu arah saja, satu arah lagi akan rugi pula. Dia pergi belah sini akan rugi pula. Para alim ulama, hakim, polis, dia duduk di tengah-tengah. Yang seterusnya jari manis. Siapa umpama jari manis? Ini orang muda. Sebab itu orang muda kita umpamakan dia jari manis, sebab umumnya adatnya jari manis tempat makan cincin. Kenapa cincin duduk di jari manis? Simbol pengharapan. Jarang orang letak harapan pada orang lama, jarang. Orang mesti letak harapan pada orang muda. Saya tak pastilah kok ada tuan-tuan pernah mendengar orang berpidato, berceramah, pakcik-pakcik lah harapan bangsa, makcik-makcik inilah tiang negara. Rasa tak berapa sedap ayat begitu. Yang biasa kita dengar, pemuda harapan bangsa, pemudi harapan pemuda. Berikan aku 10 pemuda, akan kugegarkan dunia ini, kata Soekarno. Harapan. Jari paling ujung kelengkeng. Siapa umpama kelengkeng? Kaum wanita.
Kenapa wanita bagaikan kelengkeng? Kelengkeng ni jari paling kecil, tapi dialah paling mantap. Banyak pekerjaan lain yang jari lain tak boleh buat, kelengkeng boleh buat. Kalau tuan-tuan gatal telinga, jari ibu mengkarak, tak boleh pakai. Jari hok paling panjang tengah ni pun tak guna. Paling mantap kelengkeng. Apakah falsafahnya? 5 kelompok ini bagaikan 5 jari. Kalau dia bersatu, padu, dia akan membentuk gumpalan yang sangat padat. Kalau dihayunkan, insya-Allah boleh menumbangkan apa sahaja. Tapi kalau salah satu saja terungkai, tidak ada kekuatan yang boleh kita dapat dengan tangan sebegini. Justru itulah kita sangat perlukan ibu jari ini, pemimpin. Jangankan dalam bernegara, tuan-tuan, kalau dalam semayang tak ada imam, benda jadi pada tuan-tuan. Tak ada orang nak memimpin semayang saja, jam kita. Berapa banyak surau di Malaysia ini? Surau ada, imam tak ada. Banyak. Orang sekarang ni, imam ni kami istilahkan di Jabatan Agama, panggil imam ni spesies terancam, makhluk hampir pupuh. Orang tak berani jadi imam. Walau misal melentang mandi minyak sekalipun, suruh ke depan, belum tentu boleh jadi imam. Imam ni tuan-tuan, kalau tak ada, jam semayang. Ada satu surau di Kuantan, tak sebut di mana. Surau tu surau kerjaan dalam kuarter. Tak ada imam. Orang hak datang semayang situ ramai. Tapi sebab semua tak nak jadi imam, semua datang semayang pakai t-shirt belaka. Dengan beranggapan kalau pakai jubah, taubat kena tolak ke depan. Tak berani dia orang. Namun bukan senang nak jadi imam. Dan tidak susah mana nak jadi makmum. Nak jadi imam ada syarat. Jadi makmum tak ada syarat. Nak jadi imam ada syaratnya, ada kriterianya. Bukan sekadar kita ikut Seksyen 93 enactment sahaja, tapi ada disebutkan ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah fa'alamuhum bisunnah fa'aqdamuhum hijratan fa'aqdamuhum silman akbaruhum sinnan. Ada tahap-tahapnya. Imam dipilih di kalangan orang yang paling pandai membaca Quran. Kalau semua pandai, ada tahap-tahapnya. Hingga kan imam, kalau dia tak disukai oleh makmum, rosak sembayangnya. Salasatun la turfa'u lahum salatuhum fawqa ru'usihim shibran. 3 golongan sembayang tak terangkat dari kepalanya sejengkal pun. Salah satunya kata Nabi dalam hadis Sunan Ibnu Majah, rajulun amma qaum wa hum lahu karihun. Orang yang jadi imam dalam keadaan makmum tak suka pada dia. Justru kedudukan imam sebagai simbol kepada pemimpin itu sangat diperlukan. Apatah lagi dalam bernegeri dan bernegara. Kalau jadi imam susah, jadi pemimpin pun susah. Sebab itu pemimpin bukan sekadar berfungsi untuk menyempurnakan tugas-tugas seremonial dan kerajaan. Pemimpin bukan sekadar kerjanya motong riben, melepas belon, malu tawak gong, tarik tirai. Itu bukan kerja pemimpin. Pemimpin ini kalau orang tua-tua dulu ada mengaturkan peraturan. Siapakah pemimpin yang diberikan kepercayaan, yang diberikan kekuasaan, yang diberikan beban berat, yang diberikan tanggungjawab, yang diikat janji dan sumpah, yang disimpan petua amanah, yang dikemukakan oleh rakyatnya, yang dimuliakan oleh kaumnya, yang didudukkan pada patutnya, yang ditegakkan pada layaknya, yang dikukuhkan dengan adatnya, yang ditinggikan dari orang banyak, didahulukan dari orang ramai, diutamakan dari orang biasa, dan diikat janji dan sumpahnya. Bukan sekadar pukul gong rasmi majlis, tak. Kata orang tua-tua lagi, pemimpin itu bagaikan kayu besar di tengah padang, rimbun daunnya tempat berteduh, kuat dahannya tempat bergasar, akarnya tempat bersila. Yang jauh mula nampak, yang dekat mula bersua. Tingginya menahan angin, rendahnya menahan lapah.
cerdiknya penyambung lidah, beraninya pelapis dada, alim tempat berfatwa, bijaknya tempat beramanah, sabarnya tempat mengadu, adilnya tempat bertimbang, benarnya tempat berpijak, bijaknya tempat berguru, teladannya tempat meniru. Hatta pemimpin, kata orang tua-tua, kalau karam di laut pun masih jadi pelampung, panas di darat jadi penaung, basah di hilir jadi penudung, patah di hulu jadi penyambung. Begitu tingginya budiman seorang pemimpin sehingga disebutkan dalam kata-kata orang tua, bertaring tapi tidak mengekah, berkuku tapi tidak mencakar, berpengetahuan tapi tidak membodohkan, berani tapi tidak melesi, besar tidak melendan, bertaji tidak memupuh. Pantang seorang pemimpin, beriman di mulut, hati berlumut, beriman di lidah, hati menyalah, lidah bercabang, langkah menyilang, cakap belecoh, perangai tak senonoh, ke tengah memfitnah, ke tepi berdengki, ke laut menghasut, ke darat mengumpat, ke hulu menipu, ke hilir menyindir, ke atas mengampu, ke bawah melapah, ke gunung menyombong, ke lurah menista, duduk mengutuk, tegak membengkak, berbudi mencaci, bersedekah mencerca, bertaring tengking menengking, berkuku seteru berseteru, berpangkat umpat mengumpat, berhata kata mengata, berduit cubit mencubit, sama keluarga laga melaga, sama kawan makan memakan, sama sahabat sebat menyebat, sama sebangsa paksa memaksa, sama sedusun pulun memulun, sama sekampung hasung menghasung, sama sedesa cerca mencerca, sama senegeri iri mengiri. 3 hari boleh baca kalau nak baca satu yang diberikan aturannya oleh orang tua-tua kita sebagai panduan dan menjadi suatu pedoman kepada orang yang nak jadi pemimpin. Syukur kehadrat ilahi, tanah air kita yang bertuah dan tercinta ini baru saja selesai urusan memilih kepimpinan. Malangnya ada di kalangan orang Islam mengatakan memilih pemimpin ni hanya urusan dunia saja, tak ada kena-mengena dengan agama. Yang ini kita nak perbetulkan. Memilih pemimpin adalah sebahagian dari urusan dunia dan juga urusan akhirat. Memilih pemimpin juga adalah sebahagian urusan agama yang sangat penting. Agama Islam tidak mengenal dikotomi ataupun sekularisasi yang memisahkan dunia dan akhirat, terutamanya dalam bab memilih pemimpin. Sebab itu dalam Quran banyak istilah-istilah yang membawa maksud pemimpin. Sebagai contoh dalam surah Al-Baqarah ayat 124, Allah Ta'ala ada menyebut tentang satu kalimah iaitu imam. Dalam surah Al-Baqarah ayat 30 Allah Ta'ala sebut perkataan khalifah. Dalam surah Al-A'raf ayat yang ketiga Allah sebut perkataan malik. Dalam surah An-Nisa ayat 59 Allah Ta'ala sebut perkataan amir ataupun ulil amri. Dalam surah An-Nisa ayat 144 jelas Tuhan menyebut perkataan sultan. Begitu mustahaknya tentang kepimpinan. Bahkan Nabi SAW mengajar kalau nak bermusafir pun kena lantik pemimpin. Nak musafir, idza kana thalathatun fi safarin falyu'ammiru ahadakum. Kalau kamu nak keluar bepergian atau bermusafir, hendaklah mengangkat salah seorang daripada kamu ketua rombongan. Berjalan pun ada pemimpin. Itu dalam hadis riwayat Imam Abu Daud. Sebab itu ni cuti sekolah nak dekat, nak berjalan silakan, tapi jangan musafir seorang-seorang. Nabi marah orang jalan seorang-seorang ni. Ar-raqibu syaitan wa raqibani syaitanani wa salasatu rakbun. Berjalan jauh seorang itu setan, kata Nabi. Berjalan berdua setan juga. 3 orang itulah rombongan, kata Nabi. Hadis riwayat Abu Daud, Tirmizi dan juga An-Nasai. Orang kalau berjalan seorang, dia ada benda tak nak orang tahu, itu masalahnya. Kalau pergi berdua, dia dah pakat, jangan cerita ke orang. Tapi kalau ramai, insya-Allah terpelihara dari buat kerjaan tak senonoh. Terutama kalau pergi ke tempat-tempat banyak dengan cabaran dan dugaannya. Hadirin hadirat sekalian, sebab itulah
Orang yang dilantik jadi pemimpin, dia kena bersyukur. Sebab jadi pemimpin ini banyak kelebihannya, khususnya kalau dia berjaya menjadi seorang pemimpin yang adil. Seorang pemimpin yang adil, kedudukannya begitu tinggi sekali. Pertama, Nabi sebut dalam satu hadis dari Abu Hurairah, sab'atun yuzilluhumullah fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu imamun adilun. Ada 7 golongan Allah akan payung mereka pada hari di mana tidak ada payung ataupun naungan. Siapakahnya? Pertama Tuhan sebut imamun adil, pemimpin yang adil. Hadis riwayat Tirmizi. Kalau 6 golongan lain, letak pemimpin dulu nombor 1, pemimpin yang adil. Hadis yang lain, kata Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, Nabi ada berpesan, inna ahabban nasi ilallahi azza wa jalla yaumal qiyamati wa aqrabahum minhu majlisan imamun adil. Orang yang paling Allah cinta pada hari kiamat dan yang paling dekat tempat duduknya dengan Allah nanti di hari kiamat, siapa? Imamun adil, pemimpin yang adil. Dalam hadis yang lain pula, kata Abu Hurairah, Nabi berpesan, salasatun la turaddu da'watuhum al-imamul adil was-saimu hina yuftir wa da'watul mazlumi. Ada 3 doa tidak akan ditolak. Pertama, doa orang yang berpuasa ketika dia berbuka. Yang kedua, doa pemimpin yang adil. Dan yang ketiga, doa orang yang dizalimi. Hadis riwayat Tirmizi, Ibnu Majah dan Ibnu Hibban. Hadis yang ketiga, yang keempat, Nabi pernah menyatakan, yaumun min imamin adlin khairun min ibadati sittina sanatan wa haddun yuqamu fil ardi bihaqqihi azka min matari arba'ina sabahan. Nabi menyebut, sehari kita bersama pemimpin yang adil itu jauh lebih baik dari ibadahnya seorang lelaki selama 60 tahun. Hadis riwayat Imam At-Tabrani dan juga Al-Baihaqi. Apa sebab orang yang ibadah 60 tahun tak boleh challenge imam yang adil atau pemimpin yang adil? Sebab orang yang ibadah itu untuk diri dia, tapi pemimpin yang adil satu negara dapat manfaat. Kita kan dulu pernah bincang, orang yang paling Allah sayang, orang yang memberi manfaat kepada orang lain. Anfa'uhum linnas. Satu orang saja kita buat manfaat, Allah sayang. Bayangkan kalau 30 juta orang dapat manfaat, lagilah Allah sayang. Sebab itu mesti adil. Dalam hadis lain Nabi pernah menyebut, innal muqsitina indallahi ala manabira min nurin an yaminir rahma azza wa jalla wa kilta yadayhi yaminun allazi ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walau. Maksudnya sesungguhnya orang-orang yang adil atau pemimpin-pemimpin yang adil, nanti Allah akan tempatkan mereka di atas mimbar yang dibuat daripada cahaya. Mereka adalah orang-orang yang adil dalam hukum terhadap apa kuasa yang diserahkan pada mereka. Hadis riwayat Imam Muslim. Sebab itu kita ingin memberikan nasihat kepada diri kita dan kepada para pemimpin yang mendengar syarahan ini atau melihat syarahan ini. Jadilah pemimpin yang adil, besar manfaatnya. Dan bagi kita pula rakyat jelata, kita mesti berdoa supaya pemimpin-pemimpin jadi adil. Ulama dahulu mereka memang rangkumkan dalam doa supaya jadikan pemimpin-pemimpin mereka adil. Imam Fudail bin Iyad rahimahullah, dia biasa berdoa supaya Allah kurniakan kepimpinan kerajaannya sebagai kerajaan yang adil. Sampai kata dia, lau anna liya da'watan mustajabatan
ma sayyartuha illa fil imam. Kalaulah aku ada satu doa yang mustajab, nescaya aku gunakan doa itu untuk doakan kepada pemimpin aku, kata dia. Qila lahu wa kaifa zalika ya Abu Ali. Orang pun pelik. Tok Syekh, apa begitu pula awak nak gunakan doa yang istimewa untuk pemimpin? Dia menjawab, mata ma sayyartuha fi nafsi lam tujzini wa mata sayyartuha fil imami fa salahul imam salahul ibadi wal biladi. Kata dia, kalau aku gunakan doa mustajab itu untuk diri aku sahaja, maka yang dapat manfaat hanya aku seorang. Tapi kalau aku gunakan untuk para pemimpin, maka rakyat dan seluruh negara akan jadi baik. Ini ada dirakamkan kisah ini dalam kitab Hilyatul Awliya. Ayolah para pemimpin sekalian, jadilah pemimpin adil. Marilah kita sebagai masyarakat doakan semua para pemimpin jadi adil. Sebab itu Umar bin Abdul Aziz rahimahullah, cucu kepada Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, ketika dia jadi khalifah Bani Umayyah, dia buat mata wang dia, duit zaman dia. Pada mata wang itu dia tempa satu perkataan, amarallah bil wafa'i wal adli. Allah perintahkan supaya bersifat amanah dan berlaku adil. Dia tulis pada mata wang dia. Tapi sayang, Umar bin Abdul Aziz ini, dia tak lama pemerintahan dia. Dia hanya memerintah selama 2 tahun 5 bulan saja. Dia wafat atau meninggal umur muda 39 tahun kerana diracun oleh pembesar-pembesar Bani Umayyah sendiri. Walaupun tempoh pemerintahannya tidak lama, 2 tahun 5 bulan, tetapi namanya sampai saat ini dirakam dan ditulis dengan tinta emas, sebab dia seorang pemimpin yang sangat amanah dan adil. Bayangkanlah tuan-tuan, Umar bin Abdul Aziz, dia kalau baca Quran tak macam kita. Kita mungkin sebab rajin, kadang sampai 10 ayat, sampai 1 juzuk. Umar bin Abdul Aziz, dia baca 1-2 ayat saja, dia menangis tak berhenti. Pernah satu kali dia membaca surah As-Saffat ayat 22 sampai 24. Ihsyurul ladzina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'budun min dunillahi fahduhum ila siratil jahim waqifuhum innahum mas'ulun. Ayat ini Allah gambarkan suasana hari kiamat. Allah perintahkan, himpunkanlah orang-orang yang zalim itu dan orang-orang yang sama seperti mereka, serta benda-benda yang mereka sembah selain Allah. Hadapkanlah mereka ke jalan menuju ke neraka dan biarkanlah dia menunggu, kerana mereka akan disoal satu persatu. Umar bin Abdul Aziz baca ayat ini menangis basah janggut, mengenangkan nanti di padang mahsyar dia akan dituntut satu-satu oleh rakyatnya. Rakyat dia akan tuntut daripada dia. Sebagai pemimpin, dia bertanggungjawab kepada rakyat. Sampai binatang yang melata pun dia akan menjadikan saksi dan mempersoalkan tanggungjawab pemimpin. Begitu takut, menangis dia. Soalnya malam ni, bagaimana kita nak jadi pemimpin yang disukai oleh Allah? Macam mana nak jadi pemimpin yang adil? Pemimpin yang disebut-sebut dalam Quran, pemimpin yang boleh menjadi pemimpin yang nanti di padang mahsyar duduk di sisi Allah. Dalam Quran surah Al-Maidah ayat 55, kata ulama tafsir, ayat ini adalah ayat asas kepada mana-mana orang yang nak jadi pemimpin. Hatta nak jadi pengurusi MPKK top 4 pun dia kena tengok ayat ini. Surah Al-Maidah ayat 55. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladzina amanu
allazina yuqimunas salata wa yu'tunaz zakata wa hum raki'un. Sesungguhnya yang dikatakan pemimpin itu adalah orang-orang yang pertamanya beriman, yang mendirikan sembahyang, yang menunaikan zakat, dan sentiasa rukuk dan tunduk menjunjung perintah Allah. Surah Al-Ma'idah ayat 55. Jadi dalam ayat ini Allah Ta'ala menyebut kriteria pemimpin yang Allah cintai ada 4. Dan mana-mana pemimpin yang sedang memikul amanah sebagai pemimpin, dia mesti ada 4 ciri ini. Pertama sekali, mestilah amanu, pemimpin yang ada iman. Iman dalam erti kepercayaan kepada Allah, merasa kewujudan Allah. Sebab itu orang beriman yang paling sesuai jadi pemimpin itu disebut dalam surah Yusuf ayat 55. Qala ja'alni ala khazainil ard inni hafizun alim. Ingatlah ketika Yusuf bersabda, jadikanlah aku pengurus perbendaharahan hasil bumi negara Mesir. Sesungguhnya aku bersedia menjaganya dengan sebaik-baik. Aku mengetahui cara untuk menguruskannya. Surah Yusuf ayat 55. Dalam ayat ini Allah Ta'ala sebut 2 sifat orang beriman yang layak jadi pemimpin. Hafizun alimun. Nombor 1, hafiz. Apa makna hafiz? Orang yang pandai menjaga, orang yang ada integriti, orang yang peribadinya kuat, orang yang amanah, orang yang jujur, orang yang akhlaknya mulia, sehingga boleh dijadikan teladan dan contoh bagi seluruh rakyat jelata. Itu pemimpin yang sangat diimpikan. Seorang pemimpin yang ada sifat amanah akan berusaha sedaya upayanya untuk mensejahterakan seluruh rakyat, walaupun sumber daya negara, sumber alam begitu terbatas sekali. Tapi sebaliknya, pemimpin yang khianat, yang dia sibuk hanyalah nak memperkayakan diri dia sendiri, nak memperkayakan keluarga dia serta orang-orang di sekelilingnya, pembodek-pembodeknya, dan membiarkan rakyat terus tidak berdaya. Yang ini kita tidak mahu. Baik itu orang tua-tua dulu, dia selalu pesan pada kita, sifat amanah ini tunjang orang Melayu. Adat hidup orang Melayu memelihara amanah sejak dahulu. Adat hidup orang beradat memelihara amanah dianya taat. Adat hidup orang terpandang, janji diturut, amanah dipegang. Adat hidup orang terbilang, janji ditunggu, amanah disandang. Orang Melayu hidup pantang melanggar sumpah, mati pantang melanggar sunnah. Lurusnya boleh benarnya boleh diturut, setianya boleh diikut, taatnya boleh diikat. Sumpahnya menahan lapah, janjinya menahan mati. Sebab itu orang yang tidak amanah, hidupnya akan punah ranah. Siapa melanggar amanah, aibnya akan terdedah. Siapa meninggalkan amanah, hidupnya takkan semenggah. Siapa menjauhi amanah, lambat laun masuk pelimbah. Kalau hidup tidak amanah, ke tengah ke tepi orang menyumpah. Kalau amanah disia-siakan, orang benci meranalah badan. Kalau amanah tidak dipakai, hidup sama seperti bangkai. Kalau amanah tidak dijaga, ke mana pergi orang curiga. Maka kita pesan pada diri kita dan kepada seluruh para pemimpin, jadilah orang yang amanah, bertanggungjawab. Tanggung di dunia, jawab di akhirat. Jawab di akhirat. Kriteria yang kedua yang Allah Ta'ala sebut dalam surah Yusuf adalah alim. Apa makna alim? Orang yang memiliki pengetahuan, orang yang reti untuk memimpin, untuk nak membawa rakyat dan negara ke arah hidup yang lebih sejahtera. Sebab itu tak boleh cari pemimpin yang kita lebih cerdik pada dia. Tak boleh.
Pemimpin dia mesti lebih cerdik daripada orang yang dipimpin. Contoh, kalau tuan-tuan ambil imam yang lebih bodoh pada tuan-tuan, macam mana nak semayang? Kena cari imam yang lebih cerdik daripada kita. Kalau imam tak reti la ilaha illallah, Fatihah tunggal langgang, ghairil maghdubi alaihim iyyaka na'budu bismillahirrahmanirrahim arrahmanirrahim. Ada kita. Ihdinas siratal musyriqatus siratal walabbalin. Teruk pada kita. Tak boleh, tak sah sembahyang. Maka dalam mencari pemimpin, pemimpin mesti lebih cerdik pada orang yang dipimpin. Tapi ialah bila nak kiamat, kata orang tua-tua, apa tanda burung perempat memakan gambir sarang berangin? Apa tanda kiamat dekat? Orang pandai jadi pemimpin. Tu memang tanda-tanda nak kiamat. Kata orang tua-tua, apa tanda pemimpin bebal sampai tua tak menyorong akal? Apa tanda pemimpin bebal tak tahu beza nangka dan temabah? Saya ingat orang Kuantan pun tak kenal mana nangka mana temabah. Temabah ni putik buah nangka. Dia tak kenal putik buah nangka dengan nangka pun tak kenal. Tanda pemimpin dungu dan bebal, dada kosong, akal sejengkal, bercakap tidak berhujung pangkal, memimpin bagai kehilangan akal. Dia beri nasihat, telinganya tebal, rakyat sengsara, negeri tertinggal. Jadi pemimpin pasti menyesal. Kita berdoa kepada Allah, moga semua yang telah dilantik menjadi pemimpin, mereka tu jauh lebih cerdik daripada kita, mudah-mudahan. Baik itu dalam kitab Al-Iqdul Farid, Al-Afwah Al-Audi ada menyebut satu perkataan nasihat. La yasluhun nasu fawda la sarata lahum wa la sarata iza juhalahum sadu. Manusia tidak akan menjadi baik, bahkan akan menjadi kacau bilau tanpa adanya pemimpin. Dan tidaklah dianggap ada pemimpin andai kata orang-orang bodoh yang jadi pemimpin. Doa kepada Allah, mudah-mudahan mereka lebih cerdik pada kita. Syarat yang kedua dalam Quran, Allah Ta'ala menyebut pemimpin yang baik pada kaca mata Allah adalah pemimpin yang tidak tinggal semayang. Tak tinggal semayang. Semayang dalam erti kata secara falsafah dan hakikat. Dari segi hakiki, pemimpin kena cari orang yang semayang. Kalau pemimpin jenis tak semayang, itu tak layak jadi pemimpin. Bahkan dalam satu hadis, pemimpin tu kalau semayang, jenis semayang punya orang, tak boleh kita mengerjakan dia. Tidak boleh. Ada satu hadis daripada Ummu Salamah radhiyallahu anha, satakunu umara'u fata'rifuna wa tunkiruna faman arafa bari'a wa ma ankara salima walakin man radiya wa taba'a. Nanti satu ketika, kata Nabi, akan datang sekumpulan manusia para pemimpin. Mereka ini melakukan kebajikan dan juga ada melakukan keburukan. Siapa yang benci dalam hati kepada kemungkaran, maka dia sudah pun dibebaskan daripada dosa. Dan siapa yang mengingkarinya, maka dia selamat. Sedangkan dosa dan hukuman adalah bagi orang yang redha mengikut pemimpin itu. Kemudian sahabat pun bertanya, ya Rasul, kalau dah huru-hara sangat pemimpin tu buat keburukan, boleh tak kami lawan, angkat senjata perang mereka? Apa jawab Nabi? La ma sallu. Jangan kamu perangi selama mana mereka ini semayang. Hadis riwayat Imam Muslim. Sebab itu pemimpin kena semayang. Kena semayang. Secara falsafahnya, semayang ini dia ada hikmah tersendiri. Semayang ini barometer akhlak manusia. Nabi mengumpamakan orang Islam dengan semayang ni macam badan dengan kepala. Manusia kalau tak ada tangan, insya-Allah hidup. Manusia kalau tak ada kaki, boleh jalan-jalan lagi, insya-Allah. Tapi manusia kalau tak ada kepala, hidup juga. Itu manusia keturunan hantu Jepun. Mustahil hidup tak ada kepala.
Jadi orang kalau dia tak ada kepala hidup juga mustahil. Maka orang Islam dia mesti semayang. Sebab semayang melahirkan tanggungjawab. Orang yang semayang dia jaga kebersihan. Orang yang jenis semayang jamnya sentiasa dia tengok. Masuk waktu berapa jam lagi nak. Dia tengok waktu sentiasa dalam perhatian dia. Orang yang semayang jaga kebersihan. Orang dia semayang ni banyak dia punya kelebihan-kelebihan. Sebab itu kalau pemimpin itu tak semayang, kita tak boleh anggap dia pemimpin atau manusia yang baik. Apa juga kebaikan, kalau tak semayang, kebaikan itu tak ada nilai di sisi Allah. Sebab tiang kepada agama semayang. Maka kita pesan pada diri kita dan seluruh para pemimpin, semayanglah, jangan tak semayang. Mesti mau semayang. Tiang. Saya kan dah banyak menolong kawasan, bagi duit peruntukan masjid, kamu bagi 2 juta benda lagi nak sikit-sikit kadang tertinggal guna pelak semayang. Tak boleh gitu. Segala sedekah, kebaikan, tolong orang, tak ada Tuhan pandang kalau tak semayang. Sebab semayang ni kalau dalam SPN dia macam subjek bahasa Melayu. Kalau dapat cangkul hak A+, hak lain tak ada harga. Sejarah A+, sains A+, ekonomi A+, bahasa Melayu D contoh. Tak boleh, kena ambil kertas julai. Dia tak ada nilai di sisi Allah. Mesti mau semayang. Sampaikan kata sebahagian ahli falsafah, orang kalau angkat takbir banyak kali, jangan lantik jadi dia jadi pemimpin. Kan kita tak mau jumpa orang suka takbir 2-3 kali. Sholli fardal isya arba. Allah semula Allah 3-4 kali. Orang tu tak ada jadi pemimpin. Sebab dia kena was-was. Kalau takbir pun dia was-was, apa lagi nak buat keputusan menyaing dasar. Lagi dia was-was. Tujuh nak ukuran barometer seorang pemimpin. Mesti semayang. Yang syarat ketiga, mesti menunaikan zakat dan juga sedekah. Pemimpin mesti zakat dan juga sedekah. Bukan untuk membersihkan hartanya yang kotor, tapi membersihkan harta dia daripada ambil hak orang lain. Orang yang faham falsafah zakat, dia tahu bahawa setiap harta dia 2.5% ada hak orang. Tidak ada pemilikan 100%. Maka pemimpin sebegini, kalau dia rajin zakat, rajin sedekah, rajin infak, insya-Allah tidak akan melakukan penyelewengan dan korupsi. Dan syarat yang keempat, pemimpin ini kata Allah mestilah pemimpin yang suka berjemaah, suka bergaul dengan masyarakat, berusaha mengetahui keadaan rakyat, mesti cari jalan keluar daripada permasalahan dan persoalan yang dihadapi oleh rakyat. Sifat suka berjemaah kita boleh tunjukkan dalam sembahyang fardu berjemaah. Kita sebenarnya datang sembahyang masjid banding dengan semayang di rumah, khusyuk semayang di rumah lagi sebenarnya. Kalau tuan-tuan semayang di masjid, khusyuk? Tak khusyuk. Kadang semayang Allahu Akbar, makmum sebelah sendawa pada mula sampai habis. Mentang-mentang puasa rejak, Allahu Akbar, daya tuan-tuan duduk sebelah sampai 3 rakaat. Tak daya kita, tak khusyuk, marah. Atau dapat makmum Allahu Akbar, kita rukuk, tengok kaki dia, kuku dia boleh kayuh perahu, punyalah panjangnya. Dalam hati ni orang ke jin ni, hati bercakap, tak khusyuk. Tak campur orang bawa anak cucu berlari pompa wah macam-macam pesen. Tapi kenapa kita dituntut datang berjemaah? Kepedulian sosial. Tahu siapa yang datang, siapa tak datang. Oh, dia tak datang, tak sihat agaknya. Sebab itu Nabi SAW dia tidak tinggal sembahyang berjemaah, sebab dalam solat jemaah lah dia tahu sahabat mana tak datang. Kenapa tak datang? Tak sihat ya Rasul. Lah, apa tak khabar? Mau pergi tengok. Kepedulian sosial. Sebab itu pemimpin mesti tahu sampai ke bawah. Ada kesalingan
Yang sikit sama dirasa, hati gajah sama dilapah, hati kuman sama dicicah, yang sekuku sama dibagi, yang setitik sama mencolek, yang secebih sama dikutih, yang secupak sama nampak, yang sepompat sama mendapat, yang sekal sama dikepal, yang segantung sama kenyang, yang sepiring sama ditating, yang sebakul sama dipikul, yang sesuak sama mengecak, ke bukit sama mendaki, ke lurah sama menurun, dan seterusnya lagi. Mesti turun padang. Sebab itulah pemimpin kalau tak turun padang, jumpa orang, tanya apa masalah, bagaimana mereka nak datang rasa cinta kepada negaranya dan kepada orang-orang yang susah. Sebab itu Nabi mengingatkan, ada satu hadis daripada Auf bin Malik, khiyaru a'immatikumul ladzina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa yusalluna alaikum wa tusalluna alaihim. Sebaik-baik pemimpin adalah mereka yang kamu cinta pada mereka dan mereka pun cinta kepada kamu, dan mereka mendoakan pada kamu dan kamu pun selalu doakan pada mereka. Wa syiraru a'immatikumul ladzina tubghidunahum wa yubghidunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Seburuk-buruk pemimpin adalah orang yang kamu tak suka mereka dan mereka pun tak suka kepada kamu. Kamu siang malam melaknat mereka dan mereka pun siang malam melaknat kamu juga. Hadis riwayat Imam Muslim. Namun kalau dia selalu turun ke bawah, bertemu, mendengar, melihat denyut nadi orang-orang susah, tahu apa yang sedang berlaku, datang rasa cinta kepada rakyatnya. Inilah pesan Allah di dalam Al-Quran. Mudah-mudahan nasihat yang pada malam ini bukan sekadar nasihat kepada diri kita, kepada para pemimpin, seluruh muslimin muslimat, kerana kita tanpa sedar juga adalah pemimpin dalam wilayah masing-masing. Di rumah, di jabatan, mungkin di surau masjid, kita juga adalah pemimpin. Moga-moga apa yang kita bincangkan memberi manfaat kepada kita bersama. Terima kasih saya ucapkan atas kehadiran. Mohon maaf sebarang kekurangan. Mudah-mudahan kita bertemu pada lain-lain kesempatan. Cuma pada minggu hadapan 18 hari bulan tiada kuliah mingguan, saya tidak dapat menyampaikan kerana nak memberi laluan. Ni kita wawarkan nak memberi laluan kepada Ustaz Ilyas Ismail, penceramah dari Kuala Lumpur, sering muncul dalam Tanyalah Ustaz dan macam-macam program di televisyen. Dia akan datang pada hari Rabu depan lepas maghrib dan beliau akan membawakan satu tajuk, di sebalik 1000 dinar. Apakah rahsia di sebalik ayat 1000 dinar? Sama-sama kita dengarkan syarahan kupasan beliau pada minggu hadapan 18 hari bulan Mac, hari Rabu selepas maghrib. Sekadar itu, marilah kita tutup pertemuan kita dengan sedikit doa. Moga majlis diberkati ilahi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Ya Allah, berkatkan umur kami pada bulan Rajab, berkatkan umur kami pada bulan Sya'ban, sampaikanlah kami dengan bulan Ramadan. Allahumma aslih wulata umurina, Allahumma waffiqhum lima fihi salahuhum wa salahul islami wal muslimin. Allahumma a'inhum 'alal qiyami bimahamihim kama amartahum ya rabbal alamin. Allahumma ab'id anhum bitanatas su'i wal mufsidina wa qarrib ilaihim ahlal khair wan nasihin ya rabbal alamin. Allahumma aslih wulata umuril muslimin fi kulli makan. Ya Allah, jadikan kami orang-orang yang baik, berikanlah taufik kepada mereka untuk melaksanakan perkara terbaik bagi diri mereka dan juga kepada Islam dan orang Islam. Ya Allah, bantulah mereka menunaikan tugas mereka sebagaimana yang Engkau perintahkan, wahai Tuhan semesta alam. Ya Allah, jauhkanlah mereka dari berkawan dengan orang-orang yang buruk dan merosakkan,
Dekatkanlah mereka dengan orang-orang yang baik yang boleh memberi nasihat-nasihat yang baik kepada mereka, wahai Tuhan semesta alam. Ya Allah, jadikanlah pemimpin orang-orang Islam sebagai orang yang baik walau di mana pun mereka berada. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.